Mae'n mor bwysig os dyn ni'n ymgyrchu dros Cymru annibynnol bod ni'n siarad amdano pa fath o Gymru fydd y Gymru honno. Pa fath o Gymru dyn ni eisiau gweld, pa fath o Gymru dyn ni'n gallu dychmygu. A fel dyn ni wedi clywed yn barod, dwi ddim yn meddwl bod opsiwn ganddo ni heblaw cael Cymru annibynnol. Mae'n rhaid i Gymru cael annibyniaeth. Fel bod ni'n gallu cael yr rhyddid yna i bod y bobl, y wlad, cymunedau dyn ni eisiau bod. Fel bod ni'n cael y rhyddid yna i'n cymunedau ni, i lywyrchu. A rhan o hwnna, wrth gwrs, yw dyfodol yr iaith Gymraeg. Nawr, i fi'n bersonol, mae'r iaith Gymraeg yn un o prif resymau. Dwi wastad wedi cytuno a wedi bod yn breuddwydio am annibyniaeth i Gymru. Mae'r iaith Gymraeg nath arwen fi tuag at fod yn bleidiol tuag at annibyniaeth i Gymru. Ond wrth gwrs, dyw annibyniaeth i Gymru ddim o reidrwydd yn meddwl byddwn ni'n achub y Gymraeg. Ond i fi, mae'r Gymraeg yn gorfod bod yn rhan integral o unrhyw Gymru sydd gyda ni yn y dyfodol ac yn arbennig Cymru annibynnol. Achos holl pwynt annibyniaeth i fi yw i ni fod yn wlad lle dyn ni yn cael y rhyddid i ymrymuso i gryfhau cymunedau a bod hynny yn digwydd yn y Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl bod e'n rili bwysig bod ni'n cael y sgwrs amdano sut dyn ni'n gallu gwneud yn siŵr bod y Gymru annibynnol yn mynd i fod yn Gymru lle mae'r Gymraeg ar safle cry iawn. Wrth gwrs, mae yna lot o bethau dyn ni'n gallu gwneud rwan. Mae'r grym gan Llywodraeth Cymru i wneud penderfyniadau dros y Gymraeg. Wrth gwrs, mae yna lot o benderfyniadau sy'n effeithio'r Gymraeg, dal yn Llundain. Felly dyna pham mae rhaid i ni gael y pwerau yn Nghaerdydd, y pwerau i Gymru i wneud y penderfyniadau iawn fydd yn cael effaith ar dyfodol y Gymraeg. Mae rhaid i ni weithio'n galed i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn gynhwysol i bawb. Mae pethau fel cael deddf addysg Gymraeg yn ei fod mor bwysig, fel bod mwy a mwy o blant pobl ifanc Cymru ddim yn cael ei amddifadu rhag bod yn siaradwyr Cymraeg, yn hynna'n holl bwysig. A dyn ni'n gorfod cael y sgwrs amdano sefyllfa'r iaith Gymraeg. Diolch am gael y sgwrs yma heddiw i wneud yn siŵr bod y Cymru annibynnol, dyn ni'n gweithio tuag ati yn un lle bydd gan y Gymraeg safle sefyllfa cry iawn i fynd yn gryfach o nerth i nerth. Nesaf, na i wadd Alun Davies, AS, sy'n aelod Senedd dros Blaid Lafur. Diolch. O'n i gwrando i'r cyfraniadau ac fel o'n i gwrando i'r cyfraniadau, dwi'n dod o lle roedd yn wahanol. Dwi'n dod o Trelia, Sir Hawi, ble dwi ddim yn cofio unrhyw un yn really siarad Gymraeg pan o'n i'n blentyn. O'n i ddim yn siarad gair hun pan sy'n cael ei fod Hanner Celyn. Ac pan dwi'n byw yn Trelia nawr, ac pan dwi yn y dre yn siarad gyda pobl, dyw'r iaith ddim o bwys i ni. A dwi wedi bod yn ymgylchu, wedi bod yn weinidog, ac ar ôl i fi bod yn weinidog dros addysg Gymraeg yn Gogledd Pwynt. Mae gyda ni ysgol newydd nawr ar y gwell yn Trelia. Tro cyntaf, ers dybiau fy mam gi, bydd plant yn Trelia yn siarad Gymraeg. Ac yn cofio mam gi yn dod o Aberystwyth yn reithio. A dwy fi ddim yn siarad unrhyw Saesneg, wrth gwrs, pan cyrraedd oedd hi gyda mam a dad yn Trelia troed y canrif diwethaf. Ac fel i farw yr iaith Gymraeg yn ynhaid i, i farw iaith Gymraeg yn y cymuned. Ac mae rhaid rwsut i ni ail adeiladu, dwi'n credu, coalition o bobl sy'n mynd i gryfhau y Gymraeg. Wy'n cofio sgwrs ges i gyda Cameron Jones, pan oedd ni'n sôn am y polisi o funir o siaradwyr. Ac doedd ni ddim yn sicr bod ni'n mynd i wneud hynny. Ac mi oedd yna rhywfaint o wrthwynebiad yn y Llywodraeth, dim jyst o gwleidyddion, ond o'r Llywodraeth. Ac y sgwrs ges i gyda Carwyn oedd bod rhaid i gosod polisi newydd. Dim jyst mwyn gosod y polisi a gweud, dyn ni wedi delifro ar cais y manifesto, ond bod ni eisiau herio ein hunain. A dyn ni eisiau herio'r Llywodraeth, ac mi oedd e'n rhywfaint o i gael hynny wedi cytuno yn y cabinet, a wedyn mynd i'r Senedd, y dadlau dros
y polisi. Dwy cefnogaeth ddim yn unfrydol dros hynny, ond oeddwn ni eisiau herio y Llywodraeth. Achos am y resymau dyn ni wedi clywed yn hawn yma. Dwi'n credu bod rhaid i herio Llywodraeth, ac os di'n ail ond y neu ddim. Ac mae rhaid i herio meddalfryd o Llywodraeth yng Nghymru a creu diwylliant Llywodraeth i wahanol yng Nghymru. Ac o'n i'n meddwl bod herio y Llywodraeth yn peth bwysig. Ond, dwi'n credu hefyd bod rhaid i herio ni yn unig fel genedl. A mae hyn falle yn fwy bwysig na just herio'r Llywodraeth. Achos mae'n herio bob un ohonyn ni. A dwi'n gweld rai ohonych chi fan hyn sy'n gwneud job ffantastig dros tyfu'r iaith a creu cenedloedd newydd o Gymru i Gymraeg. Ac dwi'n cydnabod y gwaith sydd wedi cael ei wneud mewn cymunedau a draws Cymru dros hynny. Ond mae rhaid ni hefyd perswadio bobl. Pan mae ysgol newydd yn agor, jyst y bwys fyna, ysgol Sir Hawi fi, gobeithio hefyd. Ac mae rhaid ni perswadio rhieni i gyrru 200 o blant i'r ysgol. Sut ydyn ni'n mynd i wneud hynny? A mae'n beth bwysig i fi. Achos pobl dwi'n nabod, pobl sy'n pleidleisio dros fi, a pobl sydd ddim yn pleidleisio dros fi. Mae'n rai o nhw'n credu yn y fideo. Ac sut ydyn ni'n perswadio nhw bod yr iaith yn rhywbeth bwysig iddyn nhw? Na, wi wedi elwa, wedyn newid yma wedi trwy dysgu'r iaith Gymraeg. A wi wedi elwa o hynny, a mae Sean Jobbins wedi diodde i practisio'r Gymraeg yn yna, pan oedd yn y coleg. A dwi eisiau gael y sgwrs hynny gyda Cymru, gyda ein gwlad ni, gyda ein pobl ni, achos dwi'n tuag i meddwl bod y Gymraeg yn rhywbeth sy'n, naill ai yn ein galenau ni, yn ein hegau ni, ond sy'n rhan ohono ni gyd fel pobl, fel Cymru, Cymru Gymraeg a Gymru Di-Gymraeg. A dyna'r dwi eisiau trafod nawr, achos dwi'n gwybod falle di am boblogaeth, ond dwi'n eitha fodlon gyda y ffordd cyfeiriad polisi Llywodraeth Cymru hyn o bryd. Dwi'n credu'r datganiadau ni wedi clywed yr wythnos yma wedi bod yn datganiad yn dda. Dwi'n arbennig o croesawu datganiad y bore yma a bwyty y dyfodol cymunedau Cymraeg. Dwi'n credu bod hynny'n holl bwysig. A hefyd y datganiad di math bwyty y Gymraeg a technoleg. Mae'n rhywbeth o'n i'n progethu dan yn neb yn rhan o'r bryd. Dwi'n fath bod pethau yn digwydd yn hwnna. So dwi'n gallu mynd gartre di-sadwrn yn siarad gyda Alexa a fi fel Alexa yn ymateb yn Gymraeg. So dwi'n credu bod yna, dwi'n fodlon iawn gyda Llywodraeth, bod mae Llywodraeth yn symud hyn o bryd. Ond dwi'n credu fel ni fel Gymru, fel grwpiau sifil, grwpiau ymgylchu, pobl ar llawr y gwlad, dwi'n credu nawr mae rhaid i ni wynebu her hyn. Ac o fi'n mynd yn yr Lewis. Yn ysgol Aberystwyth. Ydy hwn mlaen, yn siŵr. Yw hwnna well, di? Okay. Wel, yn rhan o'r hysbysiad am y digwyddiad yma, roedd yna ddyfyniad gan Saunders Lewis, a dwi ddim yn cofio'r union ddyfyniad. Ond oedd rhywbeth i'r perwyl. Cyn cael annibyniaeth i Gymru, mi fydda hi'n ofynno bod pob un llywodraeth leol yng Nghymru yn gweinyddu'n uniaeth trwy gyfrwng o Gymraeg. Wel, boes bach man yma, ni fynd adre rwan yn dydi, achos ydy hynny ddim wedi digwydd a mae'n amheus iawn gen i a fydda yn digwydd. Yn y pen draw, nid o'r top i lawr, mae hyn yn mynd i ddigwydd ond o'r gweilod i fyny. Pobl Cymru sydd ar hawl a'r cyfrifoldeb hefyd i ddiogelu sefyllfa'r Gymraeg. Ac hefyd, mi fyswn i'n dweud, gan bobl Cymru dyle grym i fod. Ac i raddau helaeth, wrth gwrs, mae'r grym gan bobl Cymru. Ond mae sefyllfa'r Gymraeg, na gadewch i ni beidio ag anghofio, mae sefyllfa'r Gymraeg gyfryw oherwydd bod grym gwleidyddol economaidd cyfreithiol y wladwriaeth Brydeinig wedi golygu bod yna anghydbwysedd rhwngthi hi ar iaith Saesneg. Iaith Saesneg ydy nid yn unig iaith goruchafiaeth, ond y dosbarth goruchafol yn hanesyddol, ond hefyd hi ydy'r iaith drwy'r hon mae goruchafiaeth yn cael ei gwneud drwy eithio'r Gymraeg o sefyllfaoedd pwysig. A mae rhaid i ni beidio gynhofio, dim ond yn 1993 y cawsom ni'r hawl ddiamod, enghraifft, i ddefnyddio'r Gymraeg yn y llysoedd barod. Mor ddiweddar a hynny. Pam dwi'n dweud hyn? Wel, y rheswm dwi'n dweud hyn ydy, oherwydd mae'r sefyllfa honno, sefyllfa'r Gymraeg, fel sefyllfa cyfansoddiadol Cymru, yn gyfan gwbl frau.
mae'n frau. Mi allai hi diflannu. Chi'n cofio y ffilm The Usual Suspects? Mae Kaiser Soze mae'n diflannu o'na. Mi allai sefyllfa Gymraeg diflannu. Pam dwi'n dweud hynny? Oherwydd yn y pen draw, rheol weilodol y Wladwriaeth Brydeinig ydy sofraniaeth Senedd Llundain a Frenhines gyda'i gilydd. Mewn geiriau eraill, bod yna rymoedd wedi datganoli i Gymru, mi allasyn nhw gael eu tynnu nôl, ond hefyd mi allasyn nhw gael eu gwrthwneud. Mae'r grymoedd yna hefyd yn parhau yn Llundain ar yr un pryd. A does mo'n rhaid i ni wrando ar y rhethreg sydd wedi bod yn dod allan o dros Sunak ac mae'n ddrwg gen i ddweud Buckland dros y dyddiau diwethaf yma, i ni weld faint efallai o beregl sy'n yna i'n setlu a datganoli ni. Oni bai bod yna rhywbeth yn cael ei wneud mwyn gosod hwnnw yn fwy cadarn tu hwnt i allu Llundain i'w ddiwedd. Go iawn tu hwnt i allu Llundain i'w ddiwedd. Hefyd os gael ei mentro dweud, mae sefyllfa Gymraeg hefyd yn frau oherwydd yn yr un modd mae Senedd Cymru yn gallu gwirdroi y deddfa mae hi eisiau wedi wneud i gefnogi'r Gymraeg. Pam mae hyn yn bwysig? Mae hyn yn bwysig oherwydd, fel oedd Mena Machreth yn sôn, mae eraill wedi sôn, Alun wedi sôn, mae Gymraeg yn rhan ohono ni, mae'n rhan o'r hyn y dyn. Ond dydy ein gwladwriaeth ni ddim yn cydnabod y Gymraeg fel rhan ohono ni. Os ti'n dymuno ar yr un lefel a mae'n cydnabod Saesneg, os ti'n dymuno cofrestru genedigaeth dy blentyn yn uniaeth Gymraeg, dwi ti ddim yn gallu gwneud. Wyt ti'n gallu gwneud yn uniaeth Saesneg. Felly mae hwnna'n dangos i ti diffyg, y gymhariad yna'n dangos diffyg sydd angen i ddysio. Nawr, felly, chi'n gwybod, mae rhywun yn dychmygu, da ni'n chwarae gêm dychmygu fan hyn, da ni wedi clywed llawer o anawsterau sy'n wynebol Gymraeg, iaith gymunedol a mewn amgylchiadau eraill. Ond y gêm ddychmygu ydy, be fydd annibyniaeth yn neud sy'n wahanol, tasau ti yn cael Cymru annibyniaeth. Wel, y prif beth fydda ti'n medru gwneud wrth gwrs ydy gorseddu sefyllfa Gymraeg fel rhywbeth nad oes modd yn gyfreithiol nac yn gyfansoddiadol i ddiddymu o wyneb politi Cymraeg i osod o fanna fel rhywbeth creiddiol. Wrth gwrs mae hwn yn rhywbeth mae gwledydd eraill yn ei wneud. Ond dwi hefyd yn effro iawn i'r pwyntiau mae Alun wedi bod yn ei wneud oherwydd dim ond un o ieithoedd Cymru ydy'r Gymraeg. Mae Saesneg hefyd yn iaith i Gymru. Bydda angen i ni hefyd weld beth yw sefyllfa'r Saesneg oddi fewn i gyfansoddiad Cymru. Ac os gai fod mor hi a dweud, hefyd ieithoedd eraill. Mae eisiau ni fanteisio ar y ffaith ein bod ni yn gymuned ac yn politi sydd yn adnabod amlieithrwydd. Mae'n rhan ohono ni. A dwi'n credu falle mae'r model ar ein cyfer ni, fel mae'n digwydd, ydy cyfansoddiad y Swistir, sydd yn dweud mae hawl i bawb i ddefnyddio pa bynnag iaith y dymuno yn ei fywyd yn y wladwriaeth yma. Diolch yn fawr. Mae amser i gael cwestiwn yna, i ofyn cwestiwn i gychwyn. Actually, fel mae'n digwydd, pwrpas y cwestiwn cyntaf oedd panelwyr oedd Nelward a dyfyniad Saunders Lewis. Dwi ddim yn cofio off top yr union geiriau, ond fel ti newydd ddeud, y cwestiwn ydy yn sylfaenol, fydd annibyniaeth gyntaf yn tanseilio'r adfywydriaeth oedd, os dwi'n deall yn iawn, oedd Saunders Lewis yn meddwl betawn ni'n cael annibyniaeth, byswn ni wedi bod fel Iwerddon, lle mae llawer iawn o bobl, dwi'n eto clywes i'r ffigurau yn gynharach, llawer iawn o bobl yn dweud bod nhw'n gallu siarad Gwyddeleg, ond fawr neb yn neud o yn feunyddiol. Felly na i ofyn mewn trefn arall efallai, os dwi'n gallu gofyn yn garedig i'r panelwyr fod yn gyflym, fel ni'n gallu ffitio mewn cwestiynau eraill o'r llawr wedyn. Yn syml, oedd Saunders Lewis yn gywir fydd annibyniaeth yn tanseilio yn ymdrechion i safio'r iaith? Dwi ddim yn meddwl bod o'r edrych yn gywir, ond dwi'n meddwl dyn ni yn gweld yng Nghymru heddi sefyllfa le mae gan y Gymraeg statws swyddogol. Mae yna lot o polisïau o ran y Gymraeg, strategaethau,
Ac eto, mae'r iaith weinyddol, iaith normal yw'r iaith Saesneg. Mae na bethau sy'n cael ei wneud trwy gyfrwng Gymraeg. Mae'r Gymraeg cael ei trin fel rhywbeth ar yr ochr, nid prif iaith gweinyddiaeth Cymru. A chymod, ydych chi'n gallu gweld yn Cyngor Gwynedd er enghraifft beth yw effaith gweinyddu trwy gyfrwng Gymraeg a'r impact cymunedol mae jyst yr un polisi yna di gael. Pan ni'n meddwl am Llywodraeth Cymru, pa symudiadau maen nhw'n wneud i gweinyddu trwy gyfrwng Gymraeg. A heb gweinyddu trwy gyfrwng Gymraeg, fi'n poeni byddwn ni'n jyst yn parhau yn ystafell fel ein i nawr, lle mae gymaint o bethau'n cael ei wneud dim ond yn Saesneg, wedyn ni cyfieithu i'r Gymraeg. Beth yw cynllun y Llywodraeth i weinyddu trwy gyfrwng Gymraeg, i symud adrannau yn raddol i weinyddu trwy gyfrwng Gymraeg. A nid jyst y Llywodraeth, ond awdurdod y lleol hefyd. Felly mae wir angen symud ar hyn mwyn bod pobl yn gallu defnyddio'r Gymraeg, bod ni'n hyfforddi pobl a hefyd bod pobl fydd yn dod trwy system addysg, weithio mwy o blant yn dod trwy system addysg yn rhugl yn Gymraeg yn gallu yn parhau i weithio trwy gyfrwng Gymraeg, bod Gymraeg yn dod yn rhan lot mwy normal o fywyd Cymru. Diolch yn fawr. Dim yn credu oedd Hen Saunders yn ffond iawn o'r bobl dwi'n Caernarfon. Wel, yn ei farn e. Dwi'n eisiau mynd lawr llwybr beth bynnag ydy y rymwyd sydd ar gael i ni fel Gymru, fel gwlad, dwi'n credu mae gyda ni gyfrifoldeb i gweithio dros y Gymraeg a defnyddio'r grŵp sy'n Gymru mwyn gwneud hyn. Dwi'n fodlon iawn fel dwi wedi gweud gyda yr approach mae'r Llywodraeth Cymru cymryd ar hyn o bryd. Dwi'n credu bod rhaid mynd yn gloeth ambell waith ac ambell waith mynd gyfeiriad gwahanol. O'n i'n siomedig iawn ac cyn weithio cymuned wedi gollwng deddoriaeth o'n i wedi paratoi, o'n i'n siomedig iawn gyda hynny. Dwi'n credu bod ni'n gamgymeriad, achos dwi'n meddwl bod rhaid ni hyrwyddo'r Gymraeg. Dwi'n rhaid i chi bethau, yn ydych sôn am y gweinyddiaeth o Lywodraeth. Ond dwi'n betio hyn o bryd bod y Gymraeg yn dod yn iaith biwrocrataidd. Mae'n gormod o bwyslais ar safonau y pethau ar hyn o bryd. A ddim yw digon o bwyslais ar siarad ac yn defnyddio. A dwi eisiau gweld fwy o bwyslais ac o cyfle i plant defnyddio'r Gymraeg am y tro cyntaf, clywed Gymraeg am y tro cyntaf. Dwi'n credu bod yr FAW yn enghraifft yn gwneud job ffantastig dros hyrwyddo y Gymraeg oedd yn ffantastig i weld Dafydd Iwan yn stadiwm yn canu a couple o fisoedd yn ôl ac mwynhau si hynny a'r pryd a fi gobeithio gweld yr Cata ac yn y byd. Ac mae hynny yn gwneud fwy i oftroi y rhagfarn os ydych chi'n licio y bwyty'r Gymraeg. Mae unrhyw faint o defu ac yn safonau a biwrocratiaeth dyn ni'n creu ambell waith, ond dwi'n cynabod ac dwi'n gwybod ambell waith bod rhaid i creu swyddfoedd a fframwaith gyfraith, ond dwi'n gweud gladu hynny am funud. Ond dwi yn gweud bod beth bynnag ydy y rymwydd ar gael i ni fel gwlad, a dwi eisiau, mynd rhaid yn bellach ar y gwestiwn, dwi'n credu bod rhaid ni fel Gymru cytuno a fwy o pethau. Dyn ni'n chwilio am ancytundeb ambell waith, ac dwi'n gweld hynny ar Twitter. A dwi'n credu ambell waith, mae rhaid ni ffindio a tir cyffredin o rhwng i ni. Cos mae lot o pethau mae Emyr wedi bod yn trafod yn hollol wir, a i weithio chi fel blwyddyn ar hyn o bryd. Mae ffordd, mae Llywodraeth San Steffan yn trin ni fel gwlad yn ofnadwy, a mae rhaid yna stopio. A dwi'n credu bod rhaid ni creu grynmwydd i Gymru sydd yn dwylo ni, ddim mewn dwylo y seriad yn San Steffan i newid pryd bynnag mae nhw eisiau gwneud. So mae rhaid ni meddwl y tir cyffredin yma, cos dwi'n credu bod hynny'n fwy bwysig na reheirsio'r ancytundeb. Dyn ni'n gweld gormod o weithiau ar Twitter a cyfryngau cymdeithasol. Diolch yn rhaid sy'n gadol. Rhaid, sy'n mynd amlwg, felly yr un cwestiwn am, ydych chi'n cytuno efo Saunders Lewis? Os o'r cwestiwn ydy, fydd annibyniaeth yn safio'r iaith? Wel, y cwestiwn ydy, Saunders Lewis yn credu bod os ni cael annibyniaeth, fydda hynny yn tanseil cyn safio'r iaith, fydda hynny yn tanseil yn ymdrechion
i safio'r iaith. Ydy hynny yn rhesymol, dwi'n personol yn gwybod beth dwi'n feddwl, yn gofyn i chi. Okay. Os mae'r cwestiwn, wel, safio'r iaith a annibyniaeth, wel, mae angen lot mwy na annibyniaeth i arbed yr iaith. Fel chi'n sôn am Iwerddon, mae Iwerddon efo annibyniaeth, iaith swyddogol Iwerddon ydy'r Wyddeleg. Mae'r Wyddeleg, wel, y bron yma, rwydio ddim yn edrych yn dda iawn y dyfodol yr iaith yfyno. Yn marn ni ydy, mae Iwerddon yn wlad ni o rhyddfrydol fel mae Cymru. Does dim modd ar fyw y iaith da ni o rhyddfrydiaeth. Mae'r ddau yn mynd yn gwbl groes i'w gilydd. Mae ni o rhyddfrydiaeth yn ddinistrio cymdeithasau, yn cymunedau. Heb cymunedau does dim modd iaith leiafrifol fyw. Rhaid i ni gael a gwarchod ein cymunedau Cymraeg oherwydd heb y cymunedau bach efo'n ysgolion, fel chi'n sôn Alun, mae agor ysgolion newydd Cymraeg yn bwysig. Ond fi yn credu mae o yn bwysicach arbed yn ysgolion uniaith Cymraeg gwledig gyntaf. Oherwydd dyna beth sy'n bwysig. A hefyd, mae rai fi, sori, dwi heb chwildro fydd yr iaith Gymraeg ddim yn bodoli, fydd o ddim yn parhau. Os na mot, os da ni'n gallu siarad efo Alexa Gymraeg, mae rhaid ni feddwl am gweithwyr sy'n gweithio mewn warehouses Amazon, a sut bydden nhw ar dir o awyr contracts yn cael cyfle i ddysgu'r Gymraeg. Oherwydd mae dysgu'r iaith a arbed yn yr iaith yn rhywbeth dosbarth, does dim modd gwahanu exploitiaeth. Yn ymhen i fedrai'n gweld sut fydd yr iaith Cymraeg yn bodoli heb newid, llwyr newid i'r gyfundrefn da ni ynddo heddiw. Alfyn, beth ydych chi'n meddwl am y dyfyniad? Diolch yn fawr. Mae'n bwysig ni feddwl am y Gymraeg fel iaith naturiol. Dwi yn poeni bod Gymraeg yn dechrau mynd yn iaith wrach i'r swyddfa, i'r dosbarth yn yr ysgol, a fel ti'n sôn yn iaith bureaucrataidd, a bod hi ddim yn cael ei defnyddio naturiol ar y stryd, ar y iard ysgol, yn y dafarn, yn y siop, ac yn ymffodus, dyna lle da ni yn mynd yn ar y deg. Mae yna llawer o ysgolion Cymraeg yn cael ei agor. Mi ath y ddwy ferch i ysgol Glenclwyd. A mae'n ysgol gref, mae'n ysgol da, mae'n ysgol uniaith Gymraeg. Ond yn aml iawn yn y iard, Saesneg sy'n cael ei siarad. A mae rhaid i ni newid hynny. Rhaid i ni wneud o yn naturiol i'r plant yna bod yn gallu siarad Cymraeg. Nid yn unig yn y dosbarth, bod nhw'n mynd efo i'r iard, bod nhw'n mynd efo gartre, bod nhw'n mynd allan ar fi nos, bod nhw'n siarad Cymraeg. A dyna lle mae'r brwydr yn y blynyddoedd nesaf. Dim jyst bod ni... Dwi'n gwybod camol llafur am i'w gweledigaeth i trio cael miliwn o siaradwyr Cymraeg. Ond mae rhaid iddyn ni fynd ymlaen i cael yr iaith yn iaith naturiol, dim statisteg, lle da ni wedi gallu dysgu llawer o bobl i siarad Cymraeg, mae rhaid i ni fynd bellach i gael o yn iaith naturiol i'n cymunedau. Diolch. Emyr, chi wedi cyfeirio at hyn yn barod ychydig ba. Felly, o'n i jyst yn mynd i ofyn i'r cwestiwn mewn ffordd gwahanol i chi am bod chi wedi yn barod wedi cyfrannu ar bwyd. Felly, pam chi'n meddwl bod Saunders Lewis yn meddwl hyn? A hefyd, chi wedi cyfeirio yn ddiddorol iawn at yr ieithoedd eraill yn ogystal sy'n cael ei siarad yng Nghymru. Doedd hynny ddim yn rhan o fframwaith Saunders Lewis yn y bryd. So, ydych chi'n gallu falle... Wel, ateb, sy'n yn y ffordd chi, os dwi ddim eisiau. Dyn ni darllen meddwl Saunders Lewis ddim yn un o'r pethau sydd yn dod yn hawdd i ni. Ond mi faswn ni'n tybio i fod yn siarad am ei gyfnod am adeg pan oedd llawer mwy o ran canran poblogaeth Cymru yn medru Gymraeg sy'n hawdd.
ac efallai i bod hi'n realistig i edrych ar y syniad bydde o leia cynswth o awdurdodau lleol Cymru yn ymarferol yn gallu gweithredu'n uniaith Gymraeg ac y bydde y boblogaeth yn gallu derbyn hynny. Mae'n bosib, dwi ddim yn gwybod. Ond o ran nid y gwela i, nid mae llai neu ydy hi. Mae yn y pen draw, mae'n ddod nôl at y pwynt, mae'n ymwneud â grym. A mae'n ymwneud â llun sydd â grym yn y pen draw i benderfynu ar sefyllfa Gymraeg yn Nghymru. Ai pobl Cymru, neu y drefn yn Llundain. A dydy ddim yn anodd i mi i benderfynu llun sydd ddyle fod ar grym, ond y gwirionedd o ran grym gwleidyddol noeth ydy mae yn Llundain mae'r grym y hyd. Yr unig, i ddod nôl at yr ieithoedd eraill, dwi'n credu bod hwnna'n sgwrs arall. Ond os gael ei, dwi yn nes i ddarlithu llun yma am yr hawl i glebran. Dyle bod yn hawl sylfaenol dynol, neu cydnabod o'r hawl sylfaenol dynol, bod gen ti hawl i gael sgwrs efo rhywun os ti isio, ac bod gen mae'n cydfynd â hynny, dyle'r sgwrs fod yn bynnag iaith neu ieithoedd wyt ti'n dymuno i chynaf. Ac dwi'n meddwl bod y syniad o fod yn agored yn gweithredol yn gymdeithasol fel bod ni'n cydnabod y Gymraeg a mwy na thebyg y Saesneg fel ieithoedd sydd yn rhai a statws benodol o ddi mewn i'r gyfundrefn Gymraeg, ond bod ni hefyd yn bod yn hynod o groesawgar at ymwylwaith ieithoddol o ddi mewn i'r Gymraeg. Oce, diolch yn fawr iawn. Felly, beth nesaf fi'n gofyn i chi gofyn i bobl ar llawr i godi cwestiynau, felly mae'n cynnig y meicroffon yma. Nawn ni ddechrau falle yn y canol. Hei, diolch. Diolch i chi gyd am eich cyfraniad, mae'n ddiddorol iawn. Dwi wedi lwcus i ddod o Bwllheli, lle mae'r Gymraeg yn iaith fyw, yn iaith cymunedol, yn iaith sy'n cael ei defnyddio ar lafar gan pawb trwy'r adeg. Mae Saesneg yn bodoli hefyd, a dyna ni lle dyna di bywyd. Yn nghwestiwn i chi fel panel ydy, beth ydych chi'n meddwl fedrith annibyniaeth gynnig i sicrhau fod y Gymraeg yn iaith fyw gymunedol a fod yr isddioledd yna i alliogi hynna yn parhau? Oce, ti eisiau dechrau falle? Dwi'n credu bod annibyniaeth i fi'n edrych fel rhywbeth mwy gwahanol i be mae'r rhan fwy o pobl yn credu annibyniaeth. I fi, dio ddim yn golygu bod y Senedd yn cael mwy o bwerau. I ni fel yn archif, mae'n golygu bod yn cymunedau ni efo lot mwy o rym, bod y pwer yna yn cael ei roi wedyn i'n cymunedau, bod yn cael ei, mae'n cael ei ddatganoli sawl lefel. Felly, da ni'n grymuso'n cymunedau gymaint mwy, a bod y cymunedau ni wedyn yn gallu dewis be mae cymunedau ni angen. Achos yn cymunedau ni sy'n gwybod be da ni angen lle yn hytrach na rhywle arall mewn rhyw swigen. Dwi'n meddwl bod yn haws. Ac os na byd ydy'r pwer, i ni yn hynna gorau'r byd. Mena? Wel, ie, cytuno gyda chi nos yn yw, mae eisiau grymuso'n cymunedau ni, dyna fydde'r rhan mawr pan bydden ni eisiau gweld annibyniaeth i Gymru, achos fel ffordd i ni grymuso yn cymunedau ni. A wrth gwrs, bydde'r Gymraeg yn dod law yn llaw gyda y gwaith yna o grymuso cymuned. A ymlleli, yn bendant, bydden ni eisiau gweld effaith cymuned yn cael ei grymuso, a bod y Gymraeg yn dod law llaw hynny trwy bod na tai bobl leol, bod y cymuned yn ffynnu a bod y Gymraeg yn ffynnu oherwydd hynny. Felly, dyna dwi'n meddwl yw'r peth mwyaf allweddol i fi bod y cymunedau yn cael ei gymwyso, ond bod y Gymraeg wedyn yn cael ei gymwyso law llaw o bod cymunedau yn cael. Diolch. Fi ni'r optimist yn y stafell, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn credu, does gen i'n lywodraeth. Llawer yn Caerdydd, na Tori a San Steffan, sy'n mynd i weithio os dwi'n cael defnyddio fy iaith na beidio. A wy'n mynd i defnyddio'r iaith. Dwi'n gwneud
pob tro. Rhaid i wneud ti'n fath fwy ohono fe, rai ohono chi'n darniadu i chi'n siarad gorfod Saesnig yn y Senedd, ac chi'n nabod hynny, chi'n angen. Ond, mae gyda ni y grym fan hyn fel Gymru, a mae rhaid ni gweithredu gyda y grym hon. Paidwch ag aros i Lundain neu Caerdydd, cynnig rhywbeth arall i chi. Defnyddio'r y Gymraeg a creu cymunedau Cymraeg. Nawr, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd gyda market forces, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd gyda San Steffan hyn, dwi'n deall hynny i gyd. Ond, dwi ddim yn credu bod ni fel Gymru yn gallu aros annibyniaeth yna, beth bynnag chi'n mynd i gael annibyniaeth yn y dyfodol, dwi'n gael sy'n sort of wedi hyd yn lywodraeth, a home rule, y Steddfod Parliament, reviews Trump sef efo ti'n nawr. Right? A dwi'n gwybod bod pobl yn cytuno ar beth yna. Right? Mae rhaid i ni defnyddio ein iaith a creu ein diwylliannau i iaith. Dwi ddim yn credu bod yna lot o bobl yn San Steffan eisiau gweld yr Steddfod Genedlaethol yn digwydd fel mae'n digwydd ar wythnos yma. Dwi ddim yn credu beth sy'n Rishi Sunak neu Liz Truss neu pwy bynnag sy'n ennill ym mis nesaf yn mynd i groesawu gweld pobl yn mwynhau i hun yn maes fi fel dwi'n cymryd bod yn dwi'n hyn hyn. A dwi'n credu bod rhaid i ni fel Gymru a fel Cymru Gymraeg dal y rym sy'n gyda ni, a dwi'n credu bod gyda ni fwy o rym na lot o beth dwi'n dweud yn gwybod. Paid at aros i weidyddio, dwi'n dweud, mae rhaid i ni creu ein diwylliant a mae rhaid i ni sicrhau bod yn diwylliant yn ffynnu, a dys nid yn mynd i wneud hynny dros ni. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl mae'r ateb yn mynd nôl at yr economi. Os da ni efo economi gwan, bydd y bobl ni yn gadael yr ardaloedd. Dwi'n gweld fod ti fod eisiau i ni ma'n gwneud cyfrifoldeb ar ysgrifennu fel unigolion i defnyddio'r Gymraeg ac i wneud i trio wneud y Gymraeg ffynnu. Ond os ydy'r economi ddim yno i gallu cefnogi bobl aros yn yr ardaloedd, mi fydd nhw'n gadael, a fydd y Gymraeg yn mynd yn wanach ac yn wanach. Os ydych chi'n edrych ar gwledydd yn ddiweddar sydd wedi mynd yn annibynnol, fatha yr enghraifft Lithuania, Latvia, Estonia, roedd economi nhw yn llawer gwanach 5 mlynedd ar 20 yn ôl, bydd oedd yr un amser ar pryd gatho ni adeg yno'r cynulliad. Mae economi nhw yn mynd i'w hasio ni yn y blynyddoedd nesaf, oherwydd bod gen nhw y grym yn eu dwylo eu hunain, i rhedeg gradd eu hunain, i gallu buddsoddi yn eu cymunedau, a mae'r bobl ifanc yn aros yn y gwledydd hwnnw o'r wan. A dyn nhw ddim, mae bobl oedd yn arfer dod i lad yma o Glad Pwyl, ac o gwledydd Boltaidd. Mae lot o nhw wedi mynd yn ôl gartre rwan oherwydd bod y gwledydd yna ffynnu. A bod hynny oherwydd bod nhw'n gallu rheoli economi hunain. A dyna ydy rhan o'r ateb, diolch yn unig rhan o'r ateb, ond yr unig ffordd i ni gallu cael Cymru gref, chrynydd, yn gallu cefnogi ein cymunedau, ac o hynny, bydd y Gymraeg hefyd yn gallu ffynnu. Sgynno ni yn lot mwy amser, so dwi eisiau cael cwestiwn arall i ni. Oce, yn ferion, yr un peth eto, mae'n ymwneud â lle mae Grym yn gorffwys. Un enghraifft i chi, mae Llywodraeth Cymru yn sôn am gynyddu treth gyngor a'r ailgartrefi. Eisoes dyn ni'n clywed cwynion yn dod, neu treth twristiaeth, dyn ni'n clywed cwynion yn dod o aelodau San Steffan yn deud bod hyn yn anghywir. Mae'n pwysau'n dod o ddi wrth Lundain a mi allasau Llundain newid pethau. A dyn ni eisoes wedi gweld yn barod sut maen nhw'n newid deddfwriaeth, neu bwriadu newid deddfwriaeth i ddiogelu yn deddwyr llafur mae Llywodraeth Cymru wedi basio. Ond nhw jyst eisiau i ddiddymu yn llwyr. Felly, naill ai mae'r setliad Brydeinig yn newid i ddiogelu Cymru yn llwyr neu yr arall, i ti'n sôn am beth newid yn ddadwy. Cwestiwn arall? Sori, dwi'n mynd ei am y technoleg. Ydy'r panel yn meddwl, yn ogystal â gweld y iaith yn ffynnu, ydych chi'n meddwl bod angen
hefyd safon yn y iaith Gymraeg a trio cadw'r safon a mae'n lot o bobl yn meddwl bod hyn yn bod fi dweud beth am oblygydd, hynny yw, mae nifer o bobl yn siarad yr iaith sy'n bwysig yn gwneud safon y iaith. Ond dwi'n meddwl, os nag oes gennych chi rhywbeth o safon yn am yr iaith, nid esblygu dwi'n ei alw o'n dirywio. Da chi'n meddwl bod angen rhywbeth o, bod y darlledwyr, da chi'n clywed dipyn o, basically, actually, really, gen gyflwynwyr ar Radio Cymru ac ar Ysbyddreg gyda yma, dwi'n meddwl mai diriwiad ydy hwnna nid esblygiad beth eich barn chi. Oce, diolch. Dwi'n teimlo ddiddordeb arbennig yn y cwestiwn yma i gychwyn. Oce. Dwi'n angytuno. Mae'n merwyn am rhesgiau hefyd dwi'n ei gysau ond esblygiad ydi o, neu datblygiad ydi o, a fel yma ieithoedd wastad wedi gwneud. Falle bod yna bwynt yn dod lle mae'r iaith yn diflannu fel iaith, mae'n troi yn rhywbeth arall, ond mae'n rhaid ofn bod ceisio rheoli hynna mewn rhyw ffordd ffurfiol neu swyddogol yn mynd i brysuro yn hytrach nag arafu dirywiad y Gymraeg. Dwi'n ei gytuno ddigwydd. Mae'n le i cael safon yn y Gymraeg, ond mae'n hefyd lle i cael Gymraeg ar y stryd neu yn y dafarn, lle da ni'n gallu siarad yn naturiol, wrach bod o'n... Dwi'n gwybod mae'n rhaid i siarad Wiglish. Mae'n dysgu Gymraeg, mae ffordd i datblygu a dysgu dod i'n siarad Gymraeg, ond hefyd mae'n rhaid i ni fod yn gallu unrhyw iaith datblygu, mae'n rhaid i ni cymryd ymlaen geirfa newydd a wrach edrych a sut felly da ni'n mynd i gymryd geiriau ohono fo. So felly mae'n hanner wrach yn mewn bod ie, mae eisiau safon yn rhaid hefyd, ond mae hefyd mae eisiau ni gael i gallu siarad iaith naturiol sydd hefyd. Diolch. Dwi'n meddwl, ie, yn bynnag iaith ti'n siarad, sef bynnag ti'n siarad o, os mae'n Gymraeg gwych, swn i eisiau pwysleisio, iaith cymuned ydy'r peth pwysica. Sy'n lot pa fath o Gymraeg yn chwio, os mae'r iaith y gymuned yn Gymraeg yn o sisio. Chi'n meddwl hoffi, dwi wedi hoffi wedi diversity yn Gymraeg, ond mae'r pwysigrwydd o cael wahaniaeth yn bwysig fatha dwi'n siarad yn holl o wahanol i bobl eraill ar y panel a sa'n un yn wir, sa'n un mwy cywir na'r llall jyst wahanol ydi o. Diolch. Bwysig iawn. Dwi'n siŵr bod pobl eisiau clywed y marn i wedi safon y Gymraeg. Credu bod ni'n sefyllfa da i ddylcio a hynny. Dwi'n meddwl bod y Gymraeg yn bwysig bynnag Gymraeg ydych chi'n siarad. A chymod, trwy fy mywyd i, a pethau wi wedi clywed pobl yn gwneud pan y reswm pan ni'n mynd yn defnyddio'r Gymraeg yw oherwydd maen nhw'n ofn pobl edrych lawr arnyn nhw oherwydd dyn ni ddim yn siarad Gymraeg digon da, Gymraeg safonol. Dwi'n clywed hynny trwy'r amser. A mae'n rhaid i ni bod yn hollol sicr yn meddwl hynny. Dyw yr agwedd hynny ddim yn helpu'r Gymraeg neu yn rhywbeth dwi'n croesawu yn ei gwarnu. Mae'n rhaid ni allu bobl, pwy bynnag fath o'r iaith yn siarad, a mae'n rhaid ni cydnabod bod pobl sydd yn ei ymdrech i ddysgu'r Gymraeg a siarad Gymraeg pan dwi'n teimlo'n naturiol yn wneud, a mae'n anodd yn wneud, a mae hynny'n lot rwyfedd siarad dyfaniad. Ac yn credu bod rhaid cydnabod yma. Lle pan ydyn ni, jyst gael trwy cytuno gyda'r pwynt o benderfydd yn y cwestiwn ola. Mae'n anferbyniol bod Llywodraeth San Steffan yn dibynnu deddoriaeth Cymru. Dyw hynny, os hynny byth yn digwydd, maen nhw'n wneud gyda tu ôl y llenni ar hyn o bryd, a mae'n rhaid i ni gael y grymoedd a statws a powerau yng Nghymru i sicrhau bod hynny byth yn gallu digwydd yn y dyfodol. So pan dwi'n sôn bod y fath o Gymru dwi eisiau gweld, mae gyda y rymo sydd fan hyn, ble mae San Steffan yn methu cymsail. Siarad allan diolch yn fawr iawn. Sy'n gyflwyno mewn. Fi'n cytuno gyda beth mae Paul Hanna wedi gweud am safon iaith, ond jyst i ddweud byddwn ni'n hoffi gweld sgwrs am dyfodol y Gymraeg. Ysbellfa Gymraeg nawr yn dyfodol Gymraeg a sicr Gymraeg yn Gymru annibynnol yn digwydd trwy gyfrwng y Saesneg hefyd. Achos mae'n bwg pwysig gyda'r pobl bod yn trafod yn Saesneg yng Nghymru hefyd, nid jyst yn gymuned Gymraeg. Diolch.
yn ola, dwi'n falch iawn bod ni wedi gorffan ar bwynt sy'n angen a chynnwys pobl ac a sôn am amrywiaeth a chynhwysedd yn y gymdeithas ni, yn enwedig yn ieithyddol ac yn ddiwylliannol. Dau beth i ddweud, mae'r llyfr i gael, ni'n gwerthu copi o'r llyfr, a hefyd mae yna daflen fan hyn efo wybodaeth amdano ni nôl i drafod ac ar y cefn. Dych chi'n gallu dangos y diddordeb drwy seino fyny a wedyn fyddwn ni'n anfon manylion atoch chi. Felly mae rhaid ni yna yn yr eryd yn dweud nhw os ydych chi eisiau cael gwybodaeth gyda ni ar ôl hyn. So felly dwi'n ddiolchgar iawn i bawb ar y panel am eu cyfraniadau, diddorol iawn, a hefyd yn mwy na diddorol, ond yn hanfodol dwi'n meddwl i dyfodol ein gwlad ni. A diolch i chi hefyd, pawb sydd wedi dod i fyny chi heddiw. Diolch yn fawr iawn.